Ivlii Caesaris, Commentariorum de Bello Gallico, liber primus. Apud Helvētiōs, longē nōbilissimus fuit et diitissimus orgetorix. Is Marco Messālā Marco Pisone consulibus, regni cupiditate inductus, coniurationem nobilitatis fecit. Et civitati persuasit ut de finibus suis cum omnibus copiis exirent. Per facile esse cum virtute omnibus praestarent, totius Galliae imperio potiri. Id hoc facilius is persuasit, quod undique loci natura Helvētii continentur. Una ex parte flumine reno latissimo atque altissimo, qui agrum Helvētium a Germanis dividit. Altera ex parte monte Jura altissimo, qui est inter sequanos et Helvētiōs. Tertia laculem anno et flumine Rodano, qui provinciam nostram ab Helvētiis dividit. His rebus fiebat, ut et minus late vagarentur, et minus facile finitimis bellum infere possent. Qua ex parte, homines bellandi cupidi, magno dolore adficiebantur. Pro multitudine autem hominum, et pro gloria belli atque fortitudinis, angustos se fines habere arbitrabantur, qui in longitudinem milia passum ducenta et quadraginta, in latitudinem centum et octoginta patebant.